Porca puttana... Boh, io non ci riesco Non riesco a smanettare niente Non funziona, non va internet C'è un registro? Beh, non lo so, non ho visto E qua non c'è campo Beh, non casino E dovresti andare a campo basso No Lì prende Prende, dici? È una potenza Qual è il basilicato? Un paio di chilometri No, è che, a dire la verità volevo dire che Sai qual è il pa... la... come cazzo si chiama? La città dove prendono i mesi Campobasso Campobasso E' un paio di saputo Eh... Diciamo che... Per lavorare lì... Per lavorare la terra non ci vuole una certa altezza L'importante è partecipare Qui deve essere 0-0 Qui deve essere 0-0 come la farina Senza glutine Senza glutine però Una fiesta c'ha le cuore C'ha le ruote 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 E poi è l'equilibrio giusto tra movimento e gusto C'ha le ruote C'ha le ruote C'ha le ruote 0-2 C'ha la pressione delle gomme No! Stiamo sempre parlando di potenza Quindi... C'ha le ruote C'ha le ruote C'ha le ruote C'ha le ruote Se c'ha le ruote Se c'ha le ruote C'ha le ruote E' un po' si beve due metri, beve cinque, chissà, si, si, si Bum bum Maria Bum bum Maria Maria